Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Bhei bon lok, ei video bot mui tomare dibe ganor update dim. Je nahi mane tumi Kero ba Kora Chakmar je fan agode oi, tarar hip hop gan sean mane tumi mane hoj pode oi, sale tomatte ei video bo sangadik gurine dol somachar. Ba tarare mane se hip hop gana mane tumi hoj no peleyo, Chakmatte as a Chakma music lover, tomatte je huji somachar. Tumi hobor pode Kero Chakma aro Kora Chakma, tara dijone sangadik gurine popular ama Chakma music industry hip hop gano bisoy lone loi. Te ei bojor tarar dibe gan release oi jeyonnoi. Biju Biju se gan release oyede olode Biju somoyot Kero Music se YouTube channel-ot, tar poredi Sorry Baby se gan release oyede olode Elena Production se YouTube channel-ot. Aro ekkan jinis hobor pode je Elena Production-ot jidukko gan ejon, Chakma gan, Tibire gan, sigun 100% OTT platform-ot than, tar mane online store sani ai, Spotify, Gaana.com, Facebook, Instagram sani reels teels banei paronne. Sen tumi already hobor po. Hintu ei pollabot ekkena se Sorry Baby se gano ekkena diri oye. Moi jibe, tumi hobor pana no, hintu mui check guri songe ekkena to sen dole gurinei ete set diri oye. Hintu diyan jagat elo mane. Wynk Music-ot elo, aro Gaana.com-ot elo. Bad bakiyanit mane sedok no elo. Mane available no elo diya, mane release ona pore no elo de, sen ekkan technical problem oye. Te hintu se problem ani ekko sort out oi jiye oi, ei 2-3 din olode sen sort out oi jiye oi, ikkunu hintu fully available peba tumi. JioSaavn-ot peba, Wynk Music-ot peba, tar poredi Gaana.com-ot peba, Spotify-ot peba, Instagram-ot peba, Facebook peba. Tar mane jidu hudu sat mane tumi se ganno peba Sorry Baby. Hintu sen ekkan problem, sere sere mane direct Sorry Baby guri no pai. Sorry Baby gurine peba, ekkena scroll guri peba. Karon bohut mane Ingreji gan, Hindi gan, Punjabi gan, hi hi gan agon Sorry Baby gurine. Bekkune mane bek jadot mane se Sorry Baby tare legon. Senotte sen ekkan common oye, enitte bej gan tan. Te tumi ekka scroll guri peba. Sere sere jadi pai, sere sere ekka toge pai. Ar sere sere no pele mane, tale singer bo nangan tumi mane search mari peba. Bile Kero Chakma marile ebo, ba Kora Chakma marile ebo. Siyot do tumi ekkena mane tora bile scroll guri peba, tumi peba, thik age? Ei sik guri mane tumi pei jebagoi. Te online store-ot ejana tar mane hi holo, tumi ikkunu Facebook-ot tumi reels banei pariba, Instagram-ot reels banei pariba, story to pariba, je siyot do najo gan, tarar mane hip hop najo di mane gano video shooting oye, se onusare mane tumi dance step guri pariba, naji pariba. Ba ene bade tumi mane jidu pai jor mane network nei, tumi iye suni pariba, mane ganon suni pariba. Onek somoy sikke eje mane video bo se mane jor mane gano suni pariba. Se somoy tumi mane sur suni pariba. Gom hobor olode ei ganno, Sorry Baby ganno tumi Hello Tune-ot thoi pariba. Mui do thoyong mane, thik age? Airtel user-une mane Wynk Music-ot mane tumi Hello Tune mane thoi pariba toma phone-anit. Tar poredi Jio nahi Jio SIM age, tar mane JioSaavn, se mane app-anot mane tumi thoi pariba. Sikkuri judo judo gurinei thoi pariba tumi. BSNL-o nahi sikkuri gurinei thoi pariba judo gurinei, thik age? Te sibe olode free. Ene bade je ami caller tune thoi di mane, Hello Tune thoi di mane, seni mane charge lon, maje 30 tenga, 25 tenga sik gurinei mane customer care charge lon, oni? Hintu iyon mane mane ei ganno jani tumi lode oi, ba aro Biju Biju se ganno mane sibe lole mane, siyon olode free. 1 tenga tomar dine puribo bana thole olo. Ta ami je Hindi gan, Ingreji gan thoi di Hello Tune, se jagat je ami Chakma gan thoi di oi, tale hi problem? Bekkune gom obo. Te senotte tomare mui encourage gurim, sik gurinei tumi Hello Tune thoi pariba, seno free, 1 tenga dine puribo. Biju Biju se ganno mane online store-ot fully available age. Sorry Baby ganno jikkuri available age, Biju Biju ganno sikkuri puro available age mane. Thik age? Se jiyot nahi mane video bor thumbnail age, se photo bo mane de oye, ekdom tumi dole gurinei sini pariba, hobar nei. Thik age? Te iyot mane tumi mane Hello Tune mane ringtone through thoi pariba, free gurinei gan suni pariba, Facebook-ot, Instagram-ot tumi reels banei pariba, story banei pariba. Hindi gan, Ingreji gan dine diye, se jagat jodi ami Chakma gan dide oi, ama Chakma ganon mane popular oi jebakkoi, bekkunor mane, te ei gano no gan no nai. Protapati Creation ho, hi hoide Arling Production, Naju Kaju Production, Elena Production, ikkunu Kero Music, bekkun mane ikkunu aste aste gurine OTT platform-ot jadon, tumi help guri pariba. Kero Music se YouTube channel-ot jidukko gan agon, bek ganon ikkunu OTT platform-ot available agon. Tumi 1000 reels teels banei pariba, Hello Tune thoi pariba, bek free mane. Thik age? Te sen olode good news. Te aro channel agon, ho channel-o mane sikke gan release on, mui aro ekko video loi nem, tomare detail mui bujei dim, honon channel-o honon gano mane release oyon, ba release obak, sen mui tomare hoi dim. Te bhei bon lok, ei video bo olode iddur, jani gom pele mane ekka like, comment, share guri diba, ar jodi first time icchode ei channel-ot, doya gurinei ekkena channel-o subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom mochona gome thakko, bye bye, take care.